ka YouTube subscriber ho jouse, nabonchauvin nilhah pha, jingkah pha, sun pha kahin bol in. Kipah ume, tuni chan geiya lunglha louva Pathen thu la a, imacha hijongle, ina vet ji nau, hiche channel MI Family channel hi avel a tuni phat na ve kit thei dinga um jeh uvin Pathen thangvah uvin. Phat sotpi hi lasa louva na kium in. Lasa kiti jong hi ahah thou in, phat jong um thei pon. Chuban le mukbang ho, reels ho toh kibang pon. La hi lunglut tah a sah angai in, chuban le phat jong hi lasa na dinga hi adang ho toh tia hi nei jep angai in. Chuban le lunglut lou tah la jong kisa thei pon, ilunglut phat na jong kisa ji ahin. Chuban le phat che dan jong ive in, lunghel hel um phat til jongle la ilunga hung kilang jin. Hiche chu tunia jong hi avel a kahin sah got ahin. U Boijang in ana sah, O Pakai in chena dinga aga sem ti la ana sah pen chu avel in tin kahin sa nom in. Ana ngai kha jouse avel in hiche la hin kipana lungmonna. Chuban le kei achapa ahin cover pa hin themgih jong leng, ka channel dungjuia hin kahin create na hin la sahna ding tia hi, album hen lang ipi jongle upload na dinga hi hiche channel hin kihong ahi jeh chun, keima content dungjuia hi la sahna man ding ti jeh chun, thep lou thep lou thum louvin thil dang jat jat hi kahin bol pon, hijeh chun avel in tunia ana ngai ho jousen thanom tah in ana ngai utin, ana sa ding pa jong them hih jongleng, kipah tah a neina vetpeh diu, neina ngaipeh kit diu ti hi kahin tem intin. Kasei them pon hijongle tunia la sah diu pen hi avel a Pathen in angai ho jouse dingin phattheiboh hen lang, tuhin la chu pan taute. O Pakai, chenna ding mun aga semna chun, vahchoina la sa kalen khom ding. Koldei kikhen tina jong um talou. O ka ngah lenkhomna ding chu, leiset ngailou va Zion Pakai lemte, koldei kikim ni ding chu. Chua lungdon kana beita, khopi thah nom a chun, thina lui ga kai ding ka chenna, gel in ka la bang thei si. O ka ngah lenkhomna ding chu, leiset ngailou va Zion Pakai lemle, koldei kikim ni ding chu. Ajou le kho avah teng le, koldei te le hung te. Chua Pakai ei thasah in lang, leiset ngailou va dalha ka nom e. O ka ngah lenkhomna ding chu, leiset ngailou va Zion Pakai lemle, koldei kikim ni. kachenna. Thingel in kala kamang thei ji poi. O kangah Lal enkhomna ding chu, leiset ngailou